Mông anai mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, mơdah tơlơi rơdlê, abih bang ta ƀuh ƀơi rơla anai, hiư̆m pă lu kơ tơlơi rŭng răng, čar dih blah čar dih, čar dih blah čar dih. Tui ta ƀuh hiư̆m pă rơla čar tač rơngiao, hmâo dua boh ling čar anai hiư̆m pă ta ƀuh. Phrâo blan anăm ti ka abih ôh tơlơi blah čar Ukraine hăng Nga. Anŭn kơ lăm mơ̆ pă hrơi anai dơ̆ng ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi pơtuh pơphao blah ngă tấn công čar Israel hăng Palestine. Yua anŭn dua boh čar hiư̆m pă ta ƀuh ñu grăp čar. Yua anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh yua lĕ kơ hmâo lĕ leh lŏ leh. Čar anai rŭng čar dih, čar dih rŭng čar dih. Jing hrơi anai lĕ hrơi rŭng răng, blan rŭng răng. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta lĕ anăm rŭng răng, lĕ anăm pơngăt, tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng tơlơi čưm kơ bruă truh, tơlơi mơ̆n pa, tơlơi kơnăp tap, tơlơi pơrŭng djăp čar mơnuih, tơlơi kơman tưp lum ta. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ta ƀuh, tơdah ta hmâo kơsem dlăng ôh, hmâo tui duah ôh, ta lĕ lĕ arăng yua hil pô dih, samơ̆ hơdră anai hmâo hlâo leh. Ơi Adai hmâo ƀuăn hlâo leh, abih bang hơdip mơnuih rơla anai, yua dah lŏn ala anai, ƀiă mơnuih thâo krăn tui duah kơ Ơi Adai. Tui čar Israel lĕ hiư̆m pă, čar phŭn Ơi Adai trŭn, juă lŏn ala. Yua hơget lĕ, ăt tơ hmâo tơlơi rŭng, ƀu hmâo pơdơi ôh tơlơi rŭng. Phrâo tơm dih ta ƀuh thŭn hlâo dih, đa lĕ 2014 anŭn hmâo mơ̆n, hmâo tơlơi blah ngă sung blah hmâo djai mơnuih tŭm pô kơ mơnuih mơ̆n. Ră anai ră phrâo hrơi anai, hmâo tŭm tuh kơ mơnuih. Tơlơi djai kơ tơlơi sung blah hăng yua kơ tơlơi guai. Tui lĕ Israel hăng Palestine, ƀu djơ̆ ah mơnuih mơkăn ôh, yua ñu dua ñu lĕ jing ayŏng adơi hơyă đôč. Yua anŭn met wa, anŭn mơi brơi ih dlăng tơlơi asăp ƀing Yuan dah tơlơi ruă ruê anai, mơi mă thông tin kơ tơlơi čăt ngao. Thưr kơ ană ƀuôn sang ta sem dlăng hăng tơlơi anai. Đạn dược tấn công trực tiếp phối hợp dây đan. Đây là bộ công cụ có thể biến một quả bom câm không dẫn đường thành vũ khí thông minh chính xác. Israel đã sử dụng bom dẫn đường chính xác để tập kích các mục tiêu ở dải Gaza từ trên không, trả đũa vụ tấn công bất ngờ của Hamas nhằm vào lãnh thổ nước này hôm mùng 7 tháng 10. Phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine bắt đầu tấn công Israel bằng hàng nghìn quả rocket được phóng đi từ nhiều địa điểm ở dải Gaza. Hàng trăm tay súng thuộc phong trào Hồi giáo Hamas còn thâm nhập vào các thị trấn của Israel, gây thương vong cho rất nhiều người và trốn thoát cùng các con tin, trong đó có thể có hàng chục binh sĩ. Lãnh đạo phong trào Hồi giáo Hamas cho biết thêm, họ sẽ sử dụng những người bị bắt làm đòn bẩy để buộc phía Israel thả Ih ƀuh leh kơ abih bang lŏn čar anai ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot met wa ah, mơnuih dăng mơnuih, pơngă dăng ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh, ta lĕ mĭn čar ƀơi hmâo tơlơi đaŏ, prŏng, tơlơi đaŏ čar ƀơi hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi pơmĭn. Samơ̆ hiư̆m pă, lu mơta lĕ hăng tơlơi yua mơ̆ng tơlơi guai, yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala sa đôč. Ta pơmĭn lĕ phŭn anŭn hiư̆m pă kơ ta pơmĭn lĕ hmâo tơlơi rơngai, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pih ƀơ̆ng. Samơ̆ dua boh ayŏng adơi ñu anai lĕ, ñu ƀu pơrnôm ôh či. Ăt hmâo sung blah, hmâo pơdjai mơnuih. Yua anŭn yơh. Anŭn yơh čar ta ƀuh čar Nga hăng Ukraine ka abih lĕ mơ̆, tơ kơsung blah nao nao mơ̆, anŭn tiếp čar anai kơ ta dua boh čar anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tương lai, amăng lŏn ala anai ta ƀuh. Tơ anŭn yơh, hrơi tuč mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lĕ tơ ta ƀuh. Tui hmâo lĕ leh hlâo leh. Măt lŏn adai. Leh ta mơnuih dăng mơnuih, ta lĕ ta gơnam angin jan ñu ƀuh yơh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, djăp anih ta ƀuh leh. Anŭn kơ čưm ñu brơi ta thâo krăn yua ta đaŏ. Brơi thâo krăn, abih bang bruă ta anăm rŭng răng. Ƀôdah arăng plư pơ adih, ƀu plư pơ anai ta anăm tui ôh. Yua dah rơnŭk ta anai ih ƀuh yơh, arăng yua hăng tơlơi mgao, arăng yua hăng tơlơi mơneč, pơplư dăng tơdruă. Tơlơi đaŏ ih plư, tơlơi đaŏ mơ̆ lŏn čar arăng plư, lŏn čar mơ̆ lu tar ƀar anih ră anai mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yet lê. Brơi sem dlăng, brơi mơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ mơi muč mač pô čar adih, muč mač pô anai ôh, mơi sơ pơdah anai lĕ brơi ană ƀuôn sang ta thâo sem dlăng. Hiư̆m pă čar Israel hăng Palestine. Leh dơ̆ng yua hơget lŏn čar anŭn hmâo phŭn Ơi Adai hmâo juă tơkai leh, đưm đă hlâo mơ̆ng rơnŭk tơm pô thŭn leh. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă hmâo tơlơi rŭng. Yua dah anŭn lĕ hmâo asăp boh pơhiăp Ơi Adai hmâo ƀuăn lĕ leh ƀơi mơnuih hơdip lŏn ala. Leh dơ̆ng hăng tơlơi truh kơman tưp, leh dơ̆ng tơlơi rŭng răng ia lip lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ñu hmâo hlâo. Yua anŭn lĕ amĭ lui kơ ama, amĭ lui kơ ană biă, ană biă lui kơ amĭ ama. Yua anŭn tơlơi anai ta kơčưm ƀuh ră anai, ñu ƀuh yơh truh kơ ta ră anai. Anŭn mơi mông anai mơi bơni ayŏng adơi, plơi pla, met wa, khua mduôn, ta kơsem dlăng tơlơi truh. Leh dơ̆ng ră anai lĕ ñu truh pôl dih djăp tơ pôl ƀu djơ̆ riêng kơ čar tač ngŏ ôh, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, samơ̆ tơlơi truh. Ih ƀuh leh, tăm čĭ truh pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tui hrơi răm brơi blan dih ih ƀuh leh. Yua hơget lĕ ană čơrơpê ta ƀun ƀin pơmă kơnăp tap. Hiư̆m pă tui hmâo pran jua khĭn ƀu anăm gir tah lăm lơ 11 blan 6. Ksung pơnah 20 tŭ sơ. Yua pă hơdră anŭn lăm hmâo hlâo laih. Yua anŭn tơlơi anai ră anai ta ƀuh hmư̆ kơ Yuan lĕ là khủng bố anai dih. Pơ kơ dih Trung Quốc anai gŏ lŏn anai ñu drah ñu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn. Hiư̆m pă. Ñu ăt mơsĕ anŭn mơ̆n. Trung Quốc anai hăng Yuan ñu sa jơlan đôč. Tui ta ƀuh. Ñu dòng dõi ñu. Đưm đă ră hlâo dih ñu jing hlŭn kơ Trung Quốc 1000 năm. Anai yơh. Yua anŭn ră anai ñu tuăt klĕ dơ̆ng, lăm abih bang bruă ñu wơ̆t klĕ tơlơi anŭn dơ̆ng. Yuan anai mơ̆ng pă ñu phŭn khai, phŭn biă ñu. Yua anŭn arăng ta hmư̆ klă lĕ Yuan Trung Quốc ngă sat kơ mơnuih sat. Samơ̆ ta ƀuh Trung Quốc ka ƀuh hmâo ôh anai gŏ lŏn arăng anai mă sang hma arăng pơ̆k čar Mi čar Prăng. Yua anŭn ta ƀuh. Jing chính thức Yuan anai arăng tui ĕp jen ñu mơ̆ng pă. Yua anŭn ta ruai kơ tơlơi Yuan anai. Pơ mơi mơdah tơlơi video anai lĕ, video anai brơi ƀuh ta kiăng kơ tha ta kơnar. Lĕ tơlơi truh ƀơi lŏn ta anăm rŭng răng ôh. Kơ tơlơi anai lĕ jing pơhmutu kơ brơi ta thâo pơñen. Kơ tơlơi ta đaŏ, thâo pơñen phŭn akha mơ̆ng pă ta tơbiă rai. Tơlơi đaŏ mơ̆ng ƀơi. Yua anŭn ta, yua lu mơnuih lĕ tơlơi đaŏ ta ƀu dưi ngă mơnuih ôh. Lu mơnuih lĕ tơlơi đaŏ ta kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi kơnang hiư̆m pă, tơdah ta kơnang ta iâu laĭ đôč, ta ƀu pơkiăng lŏn čar ta pô, ta ƀu wai lăng ană tring ta pô kơ tui yua tơlơi đaŏ anŭn. Yua anŭn mơi brơi kơ sem lăng hăng Israel Palestine anai. Những người Palestine bị giam giữ ở Israel và số tù nhân Israel đủ để giải thoát tất cả tù nhân Palestine. Ngay sau khi cuộc tấn công xảy ra, Israel cũng đề nghị Washington cấp thêm tên lửa đánh chặn cho hệ thống phòng không tầm ngắn Vòm Sắt. Dù được đánh giá cao về sức mạnh, nhưng hệ thống Vòm Sắt đang bị choáng ngợp trước mưa tên lửa do Hamas nã về phía Israel. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nói rằng một nhóm tác chiến tàu sân bay của Hải quân Mỹ đang tiến tới phía đông biển Địa Trung Hải để hỗ trợ Israel. Theo ông Austin, lực lượng này bao gồm tàu sân bay, một tàu tuần dương mang tên lửa dẫn đường và bốn tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường. Vị bộ trưởng nói thêm rằng Mỹ đang tăng cường sự hiện Yua anŭn lĕ abih bang bruă hơnai lĕ abih arăng kơnang hơnai lĕ čar Mi tui can thiệp kăn ñu, ñu iâu trung tay tui cản trở kơ bruă ƀơi lŏn ala anai truh. Dah Trung Quốc, ƀôdah čar Ukraine hăng Nga, ăt tŭ Mi mơ̆n can thiệp kơ tơlơi cản trở ñu trung tay. Pơ tơdah hiư̆m pă, ƀu hmâo ôh Mi, hlơi či can thiệp brơi. Yua anŭn amăng lŏn ala anai arăng hmâo tơm hơdră laih. Kiăng djru brơi, ñu iâu Liên Hợp Quốc, tòa án Liên Hợp Quốc, kơ tơlơi găn mă bruă. Čar anai hiư̆m pă hmâo tơlơi rŭng. Čar ơi ƀơi hiư̆m pă yua hơget ñu tui gưt kơ tơlơi phiăn. Kơ mơnuih arăng hmâo tơm laih. Laih tơlơi anŭn mơnuih tang mơnuih, Ơi Adai ñu hmâo brơi laih. Brơi kiăng git gai wai lăng rĭm čar, sang anŏ lĕ ñu hmâo amĭ ama. Plơi pla ñu hmâo khua plơi. Laih dơ̆ng lŏn čar ñu hmâo akŏ phŭn. Git gai tar ƀar. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala anŭn ƀuh lŏn tơnah anai čar Mi hmâo đồng minh thế giới. Tar ƀar lŏn anai khối NATO ñu prŏng abih bang. Samơ̆ ñu lĕ tui git gai čar ƀơi hmâo tơlơi blah ngă, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng ñu tui nao găn. Tơdah ƀu hmâo ôh ñu anai hiư̆m pă, lŏn čar mơnuih tang mơnuih ƀu thâo jing ôh, yua hơget. Yua dah hăng tơlơi ră anai tơlơi kơsung, tơlơi kơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi ngă phao kơtuang, hăng tơlơi pơtuh lu djăp mơta. Anŭn hơdră Ơi Adai hmâo laĭ hlâo laih, hăng tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp hrơi tuč lŏn ala. Tơlơi kơsung blah čar dih, dih blah čar dih. Tơ boh phao mơmŏt lŏn adai anăm yơh. Mơ̆ng anŭn yơh. Yang hrơi ñu lĕ. Yang blan kiăng biă drah. Tuh lŏn ala anai. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ ka, tơlơi anŭn lĕ ka truh rơnŭk ta anai ôh. Anai mơ̆n kơčưm đôč ta ƀuh hăng tơlơi ta ruă ruai anai. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi čar Mi ñu can thiệp, can thiệp dah, găn brơi kơ bruă rŭng hăng ayŏng adơi Israel hăng Palestine anai. Ih sem lăng mơ̆n wa. Diện của các máy bay chiến đấu trong khu vực, bao gồm các phi đội máy bay F-35, F-15, F-16 và A-10, đồng thời cung cấp đạn dược cho Israel. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu, nói rằng viện trợ của Washington đang được chuyển tới Israel và sẽ có thêm nhiều viện trợ khác trong những ngày tới. CNN dẫn nguồn tin từ một quan chức Israel và một quan chức quốc phòng Mỹ nói rằng Israel đang yêu cầu Mỹ cung cấp bom dẫn đường chính xác và các thiết bị đánh chặn. Quan chức Israel cũng cho biết quân đội Israel có thể yêu cầu thêm năng lực và vũ khí từ Mỹ, tùy thuộc vào chiến dịch của Israel chống lại Hamas diễn ra như thế nào. Theo Telegraph, cơ quan truyền thông của Hamas mới đây đã công bố video cảnh thành viên lực lượng này dùng dù lượn để đột kích vào Israel. Trong video, các tay Yua anŭn ta ƀuh laih tơlơi truh hăng tơlơi rŭng lŏn lan mĕt wa ah, ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ anai mơ̆ng anai kơ anai mơ̆ng pă hrơi laih, kơ hmâo tơlơi truh tơlơi rŭng djai mơnuih Israel hăng Palestine. Ñu kơsung blah. Palestine kơsung blah kơ hăng čar Israel anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi mơneč hơdră, laih dơ̆ng kơ tơlơi phŭn akha yua ƀơi. Yua tui ta ƀuh hlâo dih lĕ lăm lơ tơlơi 2014 hmâo tơlơi yua kơ guai. Pơ ră anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi kơsung blah anai dơ̆ng. Yua anŭn kơsem lăng dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp kơ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi pơhing mơthưr kơ ană ƀôn sang sem lăng kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala. Bơni abih bang.